Te hoilé ín ar moribar to asé né? Te iyé yó beci halot hóraf soler de cis yíanoré onoráre zanai di, Busidongor halot beci hóraf. Mog ókkol akser issá ítara fañs zagat bazi roiyé, hoór eri, Mrebungot, Aingot, Fudajjue, Poktu, Busidong. Sobsete beci dhoóñr baijjé de íba óilde Busidong. Busidongor íba dui tin dilla baza. Koumi baza, decór baza, azador baza, dui tin dilla baza Busidongor íba. Oinno mikká de Borma sorkare marer de marer. Eriyó marer, pelillo marer. Ezzon loi ezzon yó marer, meçittú, uottú pelini yó marer. Toi Mog, añárar uggwá andasor mazé, Allah jazakallah khair. Yián to bout bála asé, Nur bhai, love you. I love you too. English, Arabot aiyé ki añára hoi no farir né? Añárar uggwá Rohingyalish. English no ibá, Rohingyalish. Toi hoçé zaibou goi? Mog, Mongdu, Busidong, Rasidong, Mog. Coktor mazé uddá hoçibou. Baki zagar mazé fuan fuan táibo de. Sirif zitibar zu ekkán asé, yián óilde Mamrar mazé. Mog. Musolman beci hom, zaga beci besatta fori giyé. Hé re. Zaibar hono surot nai. Foóñsibar hono surot nai. Tóile ki goriba tui? Ar hítara yó eçe zodi dullukai no gori ore zodi doromoro mordami, coktiwala morde mujahid boni zodi táikke tóile Allah sáñt dibo. Rohingya buijja holon durokkola hoóde age age hoóilde riwa. Hode, Allahu Akbar hoile hobottor hotá, hami ino ino zagoi. Inore wujudot ana fore. Wujudot anibálla zodi tuáñttú uggwá decciyo nai, bát fat dibálla. Decciyo nai, ekká samico nai, duiyan dargó nai, uggwá duwa soilo nai. Wujudot kila aniba? Kila aniba? Yar bala, Allahu Akbar hoiyóre tíaile, Allah yiánor mazé. Allah dhoóñr en hoi dhak dile mottor kaferor mon norom ói zagói. Tokbir fori no fare kaferor monti. Iba Israeli ók, iba Ameriki ók, iba Burtani ók, iman nai, itar monti kolma foijjé furai giyé. Ite dhore mori zagói. Kiyá? Tokbir iba hítalla buli guliti ba dhor. Allahu Akbar dhak maijjó de, Allahu Akbar dhak maijjó de, dhak ibar mazé ite sisrai muti. Irakor lorair mazé dekí diriya Amerikar fous. Ezzon baganor mazé neçi roiyé manúic uggwá. Ítara Ameriki fous aiyé de luwai roiyé de. Gas bari, gas bari zat, ori gas, ori gasor mazé ekul manúic, ekule buli okule dahá za. Kiyá? Fata siyon siyon, fata nai ere, hola hodún fatar dóri. Etalla dahá za de, suwa. Ameriki edún zon aite, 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 ite zikka asé, ite táki de itarare, itara añáre dekí etalla aiyér de, itara no, andekát aiyér de. Aite, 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 bitar bidiyó ura mari berattó. Así mazé, atikka tiyai motto, zotto mazé, Allahu Akbar. Bonduk tonduk eri. Kemera lagaiya asé ba, iba ere netor mazé ainni. Endilla duñra duñr dilo de, en duñr di. Tela tokbir beci dhoóñr, beci bari kuffar Allah buli ere tokbir. Toi onora yó tokbirot táikko. Zin bútore asé eri, dure, ansaidot. Tóile maramari ín kúcir. Rohingya koume maijjé marer en hoilé kúci. Ítararé óde modot gorá foribó, faijjé ókkole modot gorer, fottí farar maincé modot gorer ya. Age no gore, age sorkare beci zulum goijjé, sorkar loi mili mili ore. Ehón de Mog bagiye maribó de, fun berai berai maribó de, hoi fare. Thes ó maribó, thes, ziyaindor uore, maiyafuaindor uore maribó de, beçiyaindor uore dhabol. Thes bori no faille añáre dibela. Añárar decót tui ki en hoódde Mog ókkole. Rakhain Prinir mazé tuáñra tákodde begairot ókkol, tuáñra ki en hoódde dha.